Tapi pun, ya pun, anak-anak kelas 3, selamat berjumpa dengan pelajaran Bahasa Lampung kelas 3 semester 1. Kita akan belajar tentang menyayangi makhluk hidup dengan dialek O. Nah, tapi sebelum kita lanjutkan, kita akan mengetahui dulu tentang sifat-sifat karangan, yaitu ada dua. Satu, karangan fiksi, yaitu karangan yang berdasarkan hal-hal yang bersifat rekaan atau khayalan, imajinasi. Kalian suka mengkhayal tidak? Karangan yang tidak berdasarkan kenyataan, contohnya roman, novel, dongeng, drama. Yang kedua, karangan non-fiksi atau bukan rekaan, yaitu karangan yang berdasarkan fakta atau berisikan kenyataan yang terjadi dengan sebenarnya. Contohnya sejarah, buku pelajaran biologi, dan lain-lain. Kita akan membaca karangan fiksi Petani Jamo Talui Emas. Ini ceritanya orang Lampung ya. Mari kita baca bersama. Jaman gebe, wat petani sai ngisik kitik. Yo ngisik kitik ino penuh kasih sayang. Suatu ketika petani ino lapah adek ubung ninuk kitik kesayangano. Yo tekanjat luar biasa. Anying yo ngeraso balak ati waktu ngenah kitik no ino nalui. Kitik ino nalui emas. Yo laju ngakuk talui ino. Terus yo geluk-geluk kuku adek nuo. Ditinukno talui emas ino sambil dinahkeno jamu unyen sekeluarganya. Mitar anjaksan kitik ino nalui emas terus. Unggal dawah petani ino lapah ngejualken talui emas dak pasar. Yo laju ngebeli barang-barang keperluan keluargano. Kejadian ino terus berlangsung sehingga tetangga nayah saya heran. Anjak kedo petani dapet maso duit nayah gegehino. Hampir seisi nuo petani ino kebek jamo perabot baru sai mahal. Petani ino tano kak jadi jimo sai gayo dianekno. Meskipun yo gadu kayo-kayo, petani ino lakwat ngegaso puas. Yo megitek maso hasil saya lebih belipat nayah. Timbullah pikirano aku ngeluahkan talui emas ino sekaligus anjak beteng kitikno. Seandainya ino temen-temen dapat terjadi, pastilah yo dapat jadi jimo sai paling kayo. Tukuk-tukuk temen yo kak gadu minjak anjak pedem. Yo mak ngejuk pandai majuno ulah gabai ketahuman. Petani ino laju lapah adek ubung kitik. Pilihno kak sumang. Kitik ino dicatikno galahno. Laju ditikel. Secara ngati-ati yo ngebelah isi beteng kitik ino. Mato petani ino sampai melotot. Jantungnya berdegup kenceng. Ternyata harapannya mak terwujud. Beteng kitik ino cuma ngisi iso begaweh. Mak mako sebiji pun talui emas disan. Petani ini keciwa. Disituh keno bagai itik ino sambil nyeseli perbuatano. Sangun sai gelekno sesel ino mak mako sai meno. Musti duge. Ulah sebab ino gamdang jadi jimo segakah. Ulon sai segakah justru saya bakal rugi. Dapek nagat segalo-galono. Nah, demikian tadi, anak-anak, cerita tentang petani dan telur emas. Nah, berikut daftar kata-kata sulit atau kamus lunik, kamus kecil. Nah, di situ ada 20 lebih ya. Nanti yang kalian catat itu ada artinya di situ, terus nanti digunakan untuk menerjemahkan. Nih, sampai 30. Iya. Baik, sekarang kita belajar tentang aksara Lampung dan tanda anak huruf. Nah, kalian sudah belajar di kelas 1 dan kelas 2 tentang aksara Lampung, tentunya sudah hafal ya. Kita belajar dengan menyanyi saja. Kita nyanyikan dengan lagu Lampung. Kaga ngapa bamata dan naja Janyaya Larasa Waha dan Gra. Udah bisa? Belum ya? Kita ulangi nyanyinya. Kaga ngapa bamata dan naja Janyaya Larasa Waha dan Gra. Dikasih dan supaya pas lagunya ya. Nah, itu ada 20 huruf induk aksara Lampung atau disebut hat Lampung. Ya, sekarang anak surat dan tanda baca. Datas an. Tuh, seperti ini, datas an. Ya. Datas an. Ulan i. Ulan e. Bice e. Tekelubang eng. Rejunjung ar. Tekelungau au. Bitan u. Bitan o. Nah, anak-anak, nanti anak-anak yang ditulis itu kamus luniknya saja yang ditulis. Tidak semua ditulis, capek ya. Kamus luniknya saja yang ditulis di buku catatan dengan rapi. Kalau aksara dan anak hurufnya tentu saja sudah tahu ya. Besok kita tinggal praktek. Oke, semangat belajar di kelas 3.